Witajcie, jest 26 luty. U mnie trwają wysiewy. Ponad tydzień temu zapoczątkowałam pierwsze. Dziś kontynuacja. Dlaczego tak wcześnie? Bo niektóre wcześniej trzeba wysiać, niektóre troszkę później. Do tego, by ciepłe temperatury nastały, takie już solidniejsze, jeszcze długa droga. Ja zamysł mam taki. Spójrzcie, dostałam takie oto coś od kogoś. Bardzo dziękuję. Po rozłożeniu powstanie nam skrzynia. No i co z tego? Ktoś powie, ano, to, że na dno położę styropian, na wierzch grubą folię i będę wstawiała do wnętrza już wykiełkowane roślinki po uprzednim nagrzaniu się, czyli koło godziny powiedzmy 12. Na te kilka godzin dziennie wylądują tu siewki. Tak jak mrunia wskoczyła. Tak i sieweczki wskoczą. Będą miały bezpośrednie słoneczko lub ciepełko, w każdym razie blask. Blask tak pożądany przez młode roślinki. I w ogóle jest tu jeszcze jedna taka pseudoskrzynia. Mam również taką folię grubą, kupioną, by okrywać właśnie takie jak pokazana przed chwilką konstrukcja. Mam również takie pałąki. To był totalny niewypał, słabizna, ale jakaś konstrukcja jest. Ale folia, która była w zestawie, to porażka. W każdym razie jest czym okryć, złożywszy tamtą kiepską folię na kilka razy. Idziesz pomagać? To chodź, rozłożymy, zobaczymy rozmiar. To jest konkretna grubość folii. Sztywna, tylko koleżanka może zniszczyć, bo koleżanka Mrunia bardzo lubi chodzić po dachach foliaków. Czekajcie, rozłożymy to. O, światli ludzie. Światli ludzie, to jest na pół złożone. Proszę bardzo, światli ludzie, wystarczy. Akurat na 2 takie skrzynie będzie to rozmiar, a w zasadzie gdybyśmy to jeszcze rozłożyli, to na 4. No ale niestety, a kuku, Mrusia, ale niestety mam tylko 2. Dobre i 2. Duża sprawa. Ta od kotka bardzo, bardzo lubi psikusy robić. Tak? Chowaj się, Mrusia, chowaj. Również może taka folia o bardzo grubych bąblach posłużyć, by docieplić. Agrowłóknina biała również, ale ja, jak już wspomniałam, na kilka zaledwie godzin dziennie będę wkładała te moje młode siewki do skrzyni. Dobra, i tak zobaczcie, prowizorycznie. Nie jest to wysoka skrzynia, ale zawsze można ją podwyższyć, wbijając jakieś paliki na obrzeżach. To postoi tak, nagrzeje się do tej 10-11 godziny, może 12 nawet, a u nas temperatury w dzień mają być teraz po 10 stopni. W tej chwili jest 7 stopni, jeszcze woda w oczku zamarznięta częściowo, nie szkodzi. Od godziny stoją na zewnątrz moje pierwsze rośliny, które wykiełkowały. One są już deko wyciągnięte, to też wszystko nie szkodzi. Roślina ma żądzę życia. Można przesadzić, przepikować. Ja jeszcze poczekam kilka dni. Troszkę chcę potrzymać pod tą folią, by się wzmocniły. Posadzę głębiej. I już jakiś tam pierwszy materiał roślinny, większy, chodzi mi o to, by szybciej zakwitło, będę miała. W ten sposób podchodzę w tym roku do tego tematu. Coś zawsze jeszcze dosieję, to logiczne. To nie są siewy konkretne, te, które robię w tej chwili. Karczoch. Por jako pierwszy ta odmiana wykiełkowała. 15 lutego siała.
Blue Soleil. Heliotrop też już widać. Goździk brodaty. Goździk brodaty będę pacynkami pobierała, przesadzała do innych pojemniczków. I tak się to potoczy. Kapustę jeszcze dosieję, bo jest mega wyciągnięta. A nie chcę, by mnie spotkało to, że pojadę w marcu, w połowie, pod koniec, na targowisko. I zobaczę tam już bardzo ładne sadzonki aksamitek i innych roślin. Chcę już mieć swoje, tak na początek, cośkolwiek. I te roślinki jeszcze godzinkę potrzymam, mniej więcej. I do domu zabiorę z powrotem. Może 2 godziny, no. A tu spójrzcie, będę wysiewała dzisiaj lub jutro nasiona laku. Te, które pokazywałam w przesyłce z Wielkiej Brytanii, która przyjechała. To jest jedyna sadzonka laku, który nie wiem jak zakwitnie, który mam właśnie lak. Minus 18, minus 17, przepraszam, było. To było tak zdechłe przedwczoraj, po tych mrozach, po minus 13, 15, maks minus 17, ale on jest odporny, tylko nie wiem jak zakwitnie, na jaki kolor. Natomiast nagietki diabli wzięli. Przy minus 8 stopniach były jeszcze zieloniutkie, miały pąki z kwiatami, ale minus 17 to już dla nich za dużo. Chociaż może coś tam się odrodzi. Tu jest peonia posadzona, też z miesiąc temu. Może ciut więcej, okryta słomą i agrowłókniną białą. A tu do garażu pod domem wniosłam taką kastrę wielką na deszczówkę. Sypałam ciężką ziemię ogrodniczą, do tego wermikulit, perlit oraz ziemię torf lekką, czyli ten torf jest bardzo taki puszysty i wszystko razem wymieszałam. I tym będę napełniała doniczki malutkie. Już części napełniłam. Chodź, zobaczymy, Freciu, kto się tu chowa. Bo tu koleżanka chce przestraszyć koleżankę. A kuku? Mrusia? Nie ma Mrusi? Jest Mrusia, uciekła. Takie małe doniczki będę wysiewała, kwiatki. Cynie, astry to chyba jeszcze nie, ale cynie już lecę z cyniami, drodzy Państwo. Chcę już zacząć wybudzać również kanny, a kanny mam w różnej kondycji, takie lepsze nieco, ale niekoniecznie od tego. Są schowane w kanale w garażu. Tu mam kilka lepszych okazów, proszę takich, ale mam też kilka byle jakich, czyli tak wyglądających. Z pięknego, dużego, długiego kłącza kanny odmiany Stuttgart. Ktoś mnie zapytał z Państwa, ale ja nie mogę znaleźć tego wpisu, by odpowiedzieć. Tylko pamiętam, czy od Benexa zgodne kanny były. W tym roku tak, to jest Stuttgart, tylko nie zakwitła, zabrakło czasu, ale jak najbardziej. Od królika również. Wydaje mi się, że minął już ten czas, kiedy były niezgodne. Parę lat temu dalie takowe były. Nie wszystkie, ale spora część. Więc to było okazałe. Długie, cienkie kłącze wykopane u mnie. Tak podeschło, bo po prostu w temperaturze 10 stopni mniej więcej tak na wierzchu sobie spoczywało. No i widać, jak to wygląda. Tu jest Pretoria. To jest okazalsze. Zaraz chcę te dupeczki byle jakie pokazać. Zobaczcie, co tu jest. Kanna Kleopatra Red. Ależ twarda sztuka, mimo że podsuszona, ale twarda. Więc takie maleństwa będę. Tu jeszcze mniejsze, Verdi. Tu jeszcze właśnie są mniejsze. Będę chciała już do donic sadzić. A tu na przykład jest, czekajcie, wysiana przeze mnie odmiana Scarlet. W zeszłym roku zdążyła zakwitnąć. Taką ma maleńką bulwkę, której nawet nie dojrzymy w tej chwili, ale jest tu element twardy.
Więc takie coś namoczę z pół godzinki i do ziemi pójdzie. Czyli zacznę pomaleńku wybudzać. Wiadomo, jak grubsze, to i łatwiej je przechować. Oleandry w tym roku dobrze bardzo wyglądają. Nie mają wełnowca, który lubi gościć. No dobra, pomaleńku działać trzeba. Tu widać kolejny oleander. 3 kolorki posiadam. W sumie 4, 4 nigdy nie kwitł, bo młody był. Pod stolikiem mnóstwo donic z kalelami, przeróżne odmiany. W zeszłym roku zakwitły tylko 3 czy 4, niewiele. Też już będę podlewała niedługo. Wybudzała. Mam jeszcze taką pewną alternatywę do przechowywania młodych siewek czy donic, ale to troszkę kiepski pomysł, bo koty lubią się tu zakradać. Proszę, to jest miejsce, gdzie się kąpią, wyślizgane, żyta nie widać, więc no, chociaż jak będą gęsto donice poustawiane, to może mi nie poniszczą. Taki mini foliaczek na arbuzach. Trzeba rozwinąć folię, rozłożyć. No dobrze. A to jest odcinek od tej skrzynki, tu, który w tym sezonie będzie bez agrowłókniny. Będą tu chwasty rosły, będą jak najbardziej, ale marzy mi się trochę taka dzikość po tym wychuchanym wszystkim agrotkaninie rozłożonej, czyściutkiej, estetycznej. To w tym miejscu będą bardzo gęsto posadzone arbuzy. Możliwe, że nawet co pół metra. Oczywiście z jednym owocem lub 2 dopuszczonymi tylko, czyli pędy uszczykiwane. I kwiaty, bo łatwiej jest sadzić gdzie się chce kwiatek, czy nawet posiać nasionko, niż robić otwory w agrotkaninie. Więc ten odcinek od foliaczka będzie bez agrotkaniny. A teraz zobaczcie, 3 dni temu, 23 lutego, wysialiśmy pomidory. 45 odmian w 2 takich paletach. To jest wcześnie, ale mamy foliaki. Damy radę ogarnąć temat. W tej części są głównie odmiany o biało-zielonych liściach lub wełniastych, czy tych łodygach, liściach, po prostu pędach. Taki rodzaj pomidorków. I na przykład mamy taką odmianę, taką. 2 nasiona w jednej komorze, 2 nasiona w drugiej. Czyli w ten sposób zmieściłam tutaj 30 odmian. Jeszcze nie kiełkują, rzecz jasna. Dopiero 3 dni minęły od wysiewu. Mniej więcej 22 stopnie w tym pomieszczeniu są. Tu jest kolejna paleta. 48 odmian, przepraszam. Czyli już wysiew główny został zrobiony. Ale wczoraj nadjechały od 2 koleżanek prezenciki, czyli kolejne pomidorasy dostałam, nasionka, petardę i jeszcze będzie coś trzeba wybrać z nich i dosiać. Miało nie być jakichś eksperymentów, ale one wszystkie są wspaniałe, to co opis mówi. Zostało troszkę komór, więc w te pozostałe komory wysieję, więc łącznie będzie 60 odmian. W tym natomiast pomieszczeniu mam papryki wysiane 15 lutego, 11 dni temu i które wykiełkowały jako pierwsze, a nastąpiło to wczoraj, częściowo przedwczoraj. Otóż Red Giant z zebranych przeze mnie nasion, ale pierwotnie kupionych w chorwackim sklepie Croatian Seed Store. Jest to papryka bardzo gruba, długa, ogólnie duża. Oraz papryka, której owoce są w pasy, a liście biało-zielone. I było 5 nasion w oryginalnym opakowaniu, oznaczone F1 literką. Niektóre owoce wyrosły w kolorze czerwonym, niektóre w żółtym. To nie jest oznaka braku dojrzałości w przypadku żółtego. Po prostu widać takie były.
Więc to jest jedyna papryka. Aha, i pojawiła się jeszcze słoniowa ostra. Jedna sieweczka. Tu cebulę pory. O, widzę. Czyli już też do chłodnego przeniosę. Co tu wykiełkowało? Cebula jałtańska, czerwona. Taka kształt amfory. To dziś wykiełkowało. Siane 15 lutego. Tu widzę Dulce de España. Papryka, pierwszy kiełek. I jeszcze 23, 3 dni temu, wysiałam bakłażan, taki siaki, karczoch, rozel, artiszok. To jest niby karczoch, ale to nie jest karczoch. Papryki, 2 odmiany w ten sposób i bazylię. Odmiana nieznana. Bazylia, jak widać, nie przysypane. Ma nasionka, można przysypać, pewnie, że tak. I 3 dni temu siana pojawiły się pierwsze kiełki, a bazylia będzie posadzona pomiędzy pomidorami. Dowiedziałam się o tym rok temu. Dzięki szanownej koleżance Ewie. Pozdrawiam. I teraz tą paprykę również zabieram. Jednak błąd popełniłam w wysiewie, bo powinnam każdą odmianę w osobnej doniczce, tak jak tu, wysiać. Przecież to nierówno kiełkuje. Nie pomyślałam. Niby to człowiek wie w podświadomości, ale coś go gna i popełnia błędy. To idzie do chłodnego. A od jutra na dwór, do tej skrzyni pokazanej na początku filmu. Także kto z Państwa ogląda, to niech nie popełnia pewnych błędów na podstawie tego, co ja pokazuję. Każdy niech za swoim idzie tokiem myślenia. Tu pokazuję w tej chwili nasionka arbuzów. 3, 4, 5, 6, 7. Tak, 7, 2, 4, 6, 8 odmian. Ja je wysiewam dzisiaj. Po 3 nasiona dosłownie. Wiem, że nic z tego nie będzie, ale łudzę się, że może coś jednak uda mi się wcześniej zjeść. Mam folię, można konstrukcję zbić, można steropianami obłożyć. Po prostu chcę. Po prostu chcę. O, skręca człowieka. Oraz 2 najpyszniejsze melony, jakie miałam. Tu jest odmiana nieznana. No niesamowicie pyszne, o niedużych owocach, czyli półkilogramowych. Takie rosły u mnie. Tu natomiast z takiego, z oznaczeniem F1, on nie powiela cech. Może wyglądać inaczej, ten, który wyrośnie z tych nasion, ale będzie i tak bardzo dobry. Mam przygotowane nasiona astrów. To szybciutko pokażę. W zeszłym roku nie udało mi się mieć ani jednej sadzonki, ani jednej. A one są piękne. U mamy wyrosło kilka sztuk zaledwie. Czerwony książęcy. Czerwieni jest mało w ogrodach. Taki chryzantemowy. Coś w niebieski, ale w rzeczywistości nie wyrasta w tym kolorze. Jest zbliżony, ale nie taki piękny. Coś takiego. Coś takiego. Książęce chińskie mają bardzo ciekawe rurkowate płatki. Ten piękny jest. I też w realu nie jest taki biało-niebieski. Ten jest piękny, ale w realu bardziej w fiolet wpada, czyli w taki kolor jak tu. Ale i tak jest piękny, zależnie od oświetlenia. Tu mamy coś takiego. Tego dzisiaj nie sieję. O, Marko, kolego, nasiona sprzed lat jeszcze od Ciebie, żółte, o grubym kwiatku. No, te igiełkowe będą pięknie wyglądały, jak wykiełkują. Mini karłowy. Astrów jest bardzo, bardzo bogaty świat. Tu mam cynie przygotowane. Inne są już wysiane. Tych jeszcze nie wysiałam. Tą wysiałam, ale od innego producenta. Super Jogę. Tą też wysiałam. Meksykańska. Tu mam tylko jedno nasionko, ale nie dokupuję. Mam furę wszystkiego. Habry. Monarda. Haber amerykański. I może tą dalię o brązowych liściach wysieję. Celozję, zastanawiam się. Tak ją tu przyniosłam. Kleomę. To są nasiona kleomy.
jasny róż. Tak wyglądają. To są puste w tej, widać w tej chwili. Jasny róż, tu mamy kolor biały. Zmieszane dojrzałe z niedojrzałymi. Trudno jest wybierać, trzeba by mieć czas, więc rzucę na oślep, przyklepię, przysypię ziemią. Co wykiełkuje, to będzie. I ciemny fiolet. Dziś jeszcze wysieję laki, o których wspominałam. I tak codziennie po ciut. A tu mam przygotowaną ziemię podlaną wczoraj wieczorem, powtykane podpisy. I pokażę teraz nasionka. Tu jeszcze fuksja. Fuksja ma maleńkie. Spójrzcie tu. Widać takie pyłki wręcz. Fuksja vulcanicola. 6 jest tylko nasionek. Bo nie wiem, czy to zaliczyć do nasionka, czy będzie miało zdolność kiełkowania. Pepino. Kolego Marko, ty masz 3 nasionka. Ja mam 2. Siejemy dziś razem. Tu jest jako gratis, otrzymałam mak himalajski. Takie drobne, drobniutkie nasionka. Co tu jeszcze? Nasiona brugmansii. Niektórzy mówią datura. Tak wyglądają. Grubsze już. Konkret. Tu mamy nasionka ołownika, plumbago, alba, czyli kwitnący na biało. 2 nasionka. Kolego Marko, też masz. Wysiewaj dziś, jutro. Porównamy czas wschodów. Tu mamy klasyczny ołownik o niebieskich kwiatach. Siałam w zeszłym roku i 1 sadzonka zakwitła. I to nawet dosyć sporą burzą kwiecia. A sadzonka miała pół metra. Były 3, z czego właśnie 1 tylko zakwitła. Teraz coś, co ja uważam, że nie zamawiałam, a dostałam. Może zamiast czegoś innego. Clitoria ternateniska. Jakieś herbatki robi się z tego. Każda część jest jadalna. Kwiat 3 na 4 cm. Piękny, modry, niebieski kolor z dodatkiem białego. Nasiona bananowca. Musa Tiger. Takie troszkę spłaszczone. Nasiona plumerii. 2 sztuki. No i tyle. I co jeszcze? Kanyny pokażę. Pod grzejnikiem czekają namoczone. 3 dni temu opiłowane zostały i namoczone na ręczniku papierowym, przykryte również ręcznikiem papierowym. Są to takie odmiany. Od lewego górnego rogu jedziemy. Niagara. Czyli mamy tak, to ma być o białym kwiatku, o prawie białym. Tropical White również. Australia, brązowy, czekoladowy liść, czerwonawy kwiat. White Tiger, prawie biały kwiat. Pink Sunburst, Red Tiger, Tropical Bronze, Label Madame, Marshmallow, Pink Tiger. Czytamy Rosalinda Bella, Polish Lady, tak. I po 3 nasionka wysiewałam. Poza tu i tu. Tu mamy dużą ilość. Nie wiem, jakie to będą kwiaty. To jest miks. O ciemnych liściach, o jasnych, o zielonych. A tu z mojego zbioru sprzed 2-3 lat. Tu jeszcze zostały z mojego zbioru zeszłorocznego kanny niewysiane. Kilka wysieję, reszty nie, bo mam dużo wszystkiego. Takie nasionko brałam w kombinerki. Trzeba dobrze uchwycić, żeby nie strzelało po pomieszczeniu. I tarłam opilnik. Ten o drobnej powierzchni nie nadaje się. O tych grubszych ząbkach, tak. 3 dni temu, czyli zostały namoczone, opiłowane. Zajrzyjmy zatem, czy coś się pokazało już kiełkującego. Myślę, że nie, że za wcześnie będzie, ale ostrożnie trzeba odchylić, żeby się nie pomieszały, ponieważ tak zrobiłam w tym roku. O, tu się przyczepiło.
Nie chciało mi się wacików marnować. O, jeszcze, czekajcie, czyli jeszcze na tych nie widać. I głównie po 3 nasionka są położone tu. O, tak ostrożnie. O, to idzie tu. Patyczki od szaszłyków odłamałam. Tej z mojego zbioru miałam tylko 2 nasionka. Tu jest miks o różnych kwiatach z zielonymi liśćmi. To tych jest dużo. A tu o brązowych. I tak jak widać, te białe punkciki to są przeze mnie spiłowane miejsca, żeby za mocno nie spiłować, wiecie, by nie uszkodzić tego jądra. A ja w tym roku z 2 stron opiłowałam, bo w tym miejscu, gdzie opiłujecie, nie wychodzi zieleń. Ona pobiera tą wilgoć. Wychodzi z innej strony. Jestem ciekawa, czy z tej może wyjdzie drugiej, gdzie jest drugi otworek. Wiecie, o co mi chodzi? To co? To na tyle. Powodzenia życzę wszystkim. I pomału działajcie, jak macie swoje działki, ogródki. Gorzej, jak mieszkacie w blokach i parapety mają ograniczone możliwość przyjęcia, no nie, roślin. Do widzenia. Wszystkiego dobrego.